Kalau saya jadi juru kunci itu di sini mulai umur 16. Jadi namanya Dewi Retnoswari itu aslinya. Di sini beliau berganti nama Fatimah Siti Fatimah binti Maimun, Maimun bin Hibatullah. Hibatullah saudara ayah Syekh Maulana Malik Ibrahim. Gitu sejarahnya. Fatimah dikawinno wae karo Jebrowijaya ngoten. Oh gitu. Kata Syekh Maulana Malik Ibrahim. Nggih. Ku nek pamannya sama prajuritnya kok panjang. Nah, itu kenapa? Orangnya panjang bukan, orangnya nggak panjang, cuma biasa aja. Kan waktu saya sakit kan saya nggak nyapu-nyapu lama, pernah saya didatangi. Wah, ini ya unik ini Seruputers. Pojok niku luhur. Ada jatuh itu biasanya mau ada kejadian apa? Mesti ana kejadian apa-apa, mau daerah kono pasti. Pemangsane ditingali barangnya dhek kemaluane dhek ini sak menten. Maju nang bojo kula takon. Kalau nang Gusti Allah wong penjen wong Islam kok kakak njaluke iki gawe nomor dijunjung juncal nomor metu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini kita ngelanjutin review kemarin kan Cak Mus sambang ngopi di tempat situs bersejarah makam Aulia Siti Fatimah binti Maimun. Nah kemarin Cak Mus janji kalau besok itu nanti kita akan ulas lebih lanjut, lebih dalam tentang sejarah siapakah sih beliau gitu ya. Lah karena Cak Mus sudah janji, bahkan nanti Cak Mus ngobrol sama juru kuncinya. Nah malam ini Cak Mus langsung ketemu sama beliau juru kuncinya. Jadi besok kita akan mengulas apa sih, siapa sih, dan bagaimana kondisi sekarang dan apa saja yang ada di sekitarnya. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Asmi ini sinten Bu namanya? Nama saya Ibu Haja Ainur Rofiah. Ibu Haja Ainur Rofiah. Jenengan juru kunci Bu ya? Juru kuncinya Mbah Siti Fatimah binti Maimun. Oh, jadi beliau inilah juru kuncinya lah. Kemarin kan Cak Mus bawa kunci, dipinjemin beliau. Dikasih amanah iki Mas sampean kunci lah. Bukan Cak Mus juru kunci ini. Kan disukani jenengan kalau Ibu ya. Ini di kediaman. Ya, ini jadi suasananya di kediaman beliau. Letaknya pas depan makam loh. Jadi di arah makam itu ada warung kopi lah. Beliau ini jadi enak kita bisa sambil ngopi lebih nyantai. Oh iya. Nah, kopi ini. Ya Bu, kalau seruput umum Bu. Alhamdulillah. Jadi gini Bu, kalau boleh tahu dijelaskan pada Seruputers, Ibu tadi kan juru kunci. Sudah berapa lama Bu menjadi juru kunci? Kalau saya jadi juru kunci itu di sini mulai umur 16. Umur 16 tahun. Sekarang jenengan umur sudah 64. Pura iku mata. Tapi saya diangkatnya jadi juru kunci tunggal juru pelihara pemerintah. Itu mulai diangkat tahun 2000. Tahun 2000 berarti kurang lebih 22 tahun baru diangkat resmi oleh pemerintah. Sebelumnya Bu? Sebelumnya itu ibu saya. Oh, berarti jenengan nih turun temurun gitu ya? Iya dari ibu saya. Ibu mbah. Iya ibu itu ibu mertua. Oh dari ya, ibu mertua saya. Ibu mertua yang dulu sebelumnya juru kuncinya. Dulu itu bapak saya kan keturunan mbak saya. Adik saya itu loh, mbak saya itu keturunan. Terus bapak saya meninggal, ibu saya yang jaga. Terus ibu saya nggak bisa nulis. Kalau tanda tangan itu jempol. Saya itu kalau ada undangan saya makin ibu saya, rapat-rapat saya. Oh gitu ceritanya. Terus dapat gaji ya ibu saya yang nerima, cuma saya yang itu yang umur 16 tadi itu ya sudah mulai sampai umur itu sekarang 64 berjalan.
64 berjalan. Tapi masih kelihatan 50 kok. Allah. Ya masih seger lah alhamdulillah. Jadi sudah lama Lur, jadi umur 16 sekarang Ibu 64. Tapi secara resmi ya itu baru tahun 2000. 2000. Saya diangkat, ibu saya nggak dapat gaji, terus gajinya ke saya. Dari pemerintah Ya, Kabupaten Gresik. Oke. Dari pemerintah itu, pemerintah Purbakala, dari pemerintah provinsi. Ada catatannya nggak Bu? Berarti jenengan nih kalau bisa dikatakan juru kunci yang keberapa? Ada nggak? Nggak ada catatan sejarah? Itu yang ke-8. Yang ke-8 Ya. jenengan? Jadi Bu Hajah Ainur Rofiah ini juru kunci yang ke-8. Suami saya ke-7. Ke-7 terus ke atas. Kalau suami saya itu keturunan dari juru kunci sebenarnya. Tapi ibu saya kan menantu, Oh gitu. Nggih. Bapak saya meninggal kan ibu saya, loh lah menantu. Terus ibu saya meninggal saya, tapi suami saya neruskan ayahnya. Oh gitu. Jadi itu tadi sekilas cerita tentang perjuru kuncian. Paling nggak tadi sudah dipinjemin kuncinya. Ya kemarin ya akhirnya. Ya alhamdulillah. Jadi tapi berarti sejak 2022. Lah gini Bu. Kalau mengulik tentang sejarah, kan banyak sudah sejarah yang beredar di internet, di buku-buku, bahkan lain-lain. Sebenarnya beliau ini siapa sih, Bu? Siti Fatimah ini siapa? Nyai Siti Fatimah itu adalah pejuang Islam yang pertama sebelum Wali Songo. Jadi di tanah Jawa belum ada agama Islam, masih agama Buddha, Hindu, dikuasai oleh Raja Brawijaya Majapahit. Nggih. Itu beliau pejuang sudahan. Iya. Itu tahunnya ingat ya Bu? Nyai Siti Fatimah datang ke sini pada tahun 1081. 1081. Ya, datang ke sini atas suruhan Syekh Maulana Malik Ibrahim. Nah, gini, Syekh Maulana Malik Ibrahim atau dengan Sunan Gresik itu datangnya duluan mana sama Siti Fatimah? Kalau datangnya duluan Siti Fatimah, tapi umurnya tua Syekh Maulana Malik Ibrahim. Oh, jadi mungkin waktu beliau. Ya. Jadi Nyai Siti Fatimah masih umur itu 18 tahun. Oh, 18 tahun datang ke sini beliau. Atas suruhan Syekh Maulana Malik Ibrahim. Disuruh berangkat duluan gitu. Disuruh nyarno agama Islam tentang Jawa mriki. Oh, nggih. Waktu itu datangnya Nyai Siti Fatimah sama siapa saja, Bu? Waktu ke Jawa? Sama pengawalnya, sama itu pamannya, sama prajuritnya, sama dayang-dayangnya. Oh, tadi yang di dalam makam kemarin dulu kan itu ada ada 5 yang saya selamboni itu Nyai Siti Fatimah, sebelahnya itu dayang-dayangnya. Kamboja, Kucing. Itu bukan nama orang, nama negara, Sarawak, dari Sarawak. Oh, Malaysia. Jadi itu bukan nama orangnya. Bukan. Itu nama dayang, das kucing. Ono Kamboja, Nyai Seruni, itu jejuluk aja, Bu. Iya, bunga seruni lah ada ngono. Nggih. Kalau Siti Fatimah, nama aslinya Nyai Dewi Retnoswari. Saking negara Nyai Dewi Retnoswari tentang Jawa, damel nama Nyai Siti Fatimah. Oh, jadi namanya Dewi Retnoswari itu aslinya. Di sini beliau berganti nama Fatimah Siti Fatimah binti Maimun bin Hibatullah. Hibatullah saudara ayah Syekh Maulana Malik Ibrahim. Gitu sejarahnya. Jadi Siti Fatimah sama Syekh Maulana Malik Ibrahim itu ponakan Minsan, kalau ayahnya Minsanan. Kalau Pak D-nya saudara ayah Syekh Maulana Malik Ibrahim. Yang makamnya di sebelah tadi, yang panjang-panjang itu pamannya. Pamannya. Karim Sarif itu pamannya. Itu masih saudara sama Syekh Maulana. Saudara ayahnya Siti Fatimah, saudara Maimun. Saudara Maimun, nggih. Lah, ini jadi pertama kali beliau itu disuruh dapat titah dari Syekh Maulana Malik Ibrahim untuk berjalan ke sini dulu memperjuangkan agama Islam. Tapi dalam sisi sejarah lain berkata itu kan datang sama ayahnya, Sultan Syekh Mahmud itu. Iya. Itu Nyai Siti Fatimah binti Maimun bin Hibatullah. Maimun dados raja ten Mesir, punya gelar Sultan Mahmud Sa'alam. Jadi Maimun niku dados raja ten Mesir. Dados punya julukan Sultan Mahmud Sa'alam. Ayahnya datang ke sini juga. Ya, ikut. Setelah
ngantarnya Siti Fatimah ke sini terus pulang kembali. Oh, Mesir. ke Mesir. Jadi cuma ngantar aja. Ya, pejuang di Mesir. Berjuang lagi di Mesir. Dewi Retnoswari ditinggal di sini. Sama pamannya, prajuritnya, dayang-dayangnya, pengawalnya di sini. Jadi 13 orang. Terus kalau ada sejarah cerita bahwasannya tentang mau menikahkan dengan Brawijaya itu gimana? Nyai Siti Fatimah kan niku nyarno agama Islam tentang Jawa niku Ya, sulit. benar, sulit. Angel. Nggih. Sing sampean liwati wau jalan raya niku Tasik Segoro. Oh, Nggih. Segoro di lautan, mboten enten Nggih, desa nggih. Manyar, mboten dereng enten desa uripe menungso niku Tasik ten jero gunung-gunung. Oh. Gunung Menganti, gunung Bunder Giri, Gunung Suci, Gunung Meriki. Pokoke menungso niku gak kok sampean bareng enten Jawa mau mboten. Tak sik kaya kemah-kemah nuk jerone anu. Dadi Nggih. wong ku Buddha nyembah geni, nyembah watu, nyembah Nggih, ngoten nggih, lho. nggih. Siti Fatimah disuruh ngriki niku untuk ngislamno. Nggih, Tapi sulit, repot. nggih, nggih. Ngoten lho. Karanten diduduki Raja Brawijaya. Iya, iya. Jadi menggo ngoten repot, angel ngoten Ya, lho. susah. Nggih. Nggih. Terus laporan ten saya Maulana Malik Ibrahim, kata saya Maulana Malik Ibrahim, satu-satunya jalan Fatimah dikawinno wae karo Raja Brawijaya ngoten. Oh, gitu. Kata saya Maulana Malik Ibrahim. Nggih, nggih, nggih. Tapi ayahnya enggak mau, enggak setuju. Oh, yang Sultan Mahmud tadi ya? Nggih, takut anaknya nanti kan wong wedok kan kudu nurut wong lanang. Bener. Engko nek katik wis dikawin mewah, dunyane kan banyak akeh dunyae. Nggih. Engko Lupa tujuannya. masuk nang agamae ni lanang nang agama Brawijaya. Oh. Lah anakku dadi wong musyrik. Ngoten. Oh, kata gitu. kata ayahe wau. Ayahnya. Ayahe nyuwun Gusti Allah, minta pertolongan sama Allah. Ya Allah, daripada anak saya dikawin sama orang Buddha, lebih baik pendekkan umurnya, matikan saja anak saya daripada anak saya jadi orang musyrik. Nggih. Lalu Nyai Siti Fatimah kena penyakit taun. Penyakit taun niku nggih, Nggih. penyakit kayak wingi niku corona. Oh, Dulu Corona. pun wonten Taun. nggih disebut penyakit taun. Tapi- Niki sakniki niki corona. tapi zaman pun buatan maskeran paling. Boten, nggih, boten semerah. Nggih, betul nggih. Iya, nggih. Rombongane meninggal ten mriki niki. Langsung kena penyakit taun. Injing sakit, sore mati. Engko awan sakit, durung kas pejah sak rombongane. Kalau orang Jawa dulu pagebluk ngoten. nggih gegebluk. Pagebluk. Nggih. Jadi rombongan Siti Fatimah sama dayang-dayangnya, prajurit segala macam waktu itu kesini langsung kena penyakit tahu itu langsung meninggal bareng. Enggak, berganti-ganti. Oh, silih berganti gitu. Nggih, iki mau ya, merunku maneh ngoten lho, Dik. Oh, Ngoten. gitu. Dadi mau isuk loro ya. Engko dilungkas kok ono mati. Engko sitoke loro mati ngono, Dik. Nggih, Dadi nggih, nggih. sampai wong 13 niku wau. Nggih, yang di arah Nggih. makam tadi ya sampai di depan sini tadi. Nggih, nggih. Berarti masanya berapa tahun Bu di sini? Masa Nek 1 tahun lebih. Jadi 1 tahun datang ke sini dengan mengemban dari tugas Syekh Maulana Malik Ibrahim untuk menyebarkan karena susah ya tadi. Nggih. Terus minta tolong gimana kalau dinikahan tapi gak setujui, akhirnya didoakan. Nggih. Didoakan biar dipendekkan umur kena wabah taun. Nggih. Jadi belum berhasil ya Belum. zaman itu untuk memperjuangkan agama Islam. Belum berhasil. Ya wis nggih menggo berhasil itu mek titik-titik ngoten. Iya, belum Yang sampai menyebar sampai gitu. menyebar. 1 tahun ya? Sama 1 Mek 1 tahun. tahun. Kita Pokoknya coba lebih ya gak akeh pokok 1 tahun. kurang lebih titik-titik, nggih, kurang nggih, lebih. nggih. Jadi memang masih itulah istilahnya merintis ya, merintis Nggih. dakwah karena kesusahan karena ya di bumi kita dulu kan masih dikuasai dengan Brawijaya ya, Nggih, Raja Brawijaya terus kita kan Majapahit kan wong Buddha. nggih, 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 agama itu agama negara malah. Negara Majapahit. Jadi cuma 1 tahun batas. Berarti jauh Kak. Bu, kalau boleh tahu kan ini sudah pertama Siti Fatimah. Jarak dengan Syekh Maulana Malik Ibrahim itu jauh nggak, Bu? Napa sing jauh? Datangnya ke sini setelah belum meninggal itu masih lama nggak kalau Ya Ibu tahu? masih lama terus Nyai Siti Fatimah meninggal perjuangannya diteruskan kali Syekh Maulana Malik Ibrahim. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Mulane Syekh Maulana Malik Ibrahim niku
termasuk di gembolaken ten Wali Songo. Sinen kan Wali Songo niku kan Songo nggih. Tekan kali Siti Jenar. Siti Jenar kan omongnya takabur, kiambake kan pengen mandi temenan, mau abang ya abang, ijo ya ijo, pengen nggih. Wangi ya wangi. Nggih. Wis apa munine pasti mandi, tapi salah jalure niku wau kiambake ngakoni dheke pangeran. Mandi. Terus dipateni koncoe wali niku wau. Dadi sing mateni Siti Jenar niku nggih anu koncoe kiambak. Mandi ku. Nggih, wali-wali niku. Sifate misalnya. Nggih, karena kiambake niku ngakoni dhek iku jare Gusti Allah, ngoten lho. Nggih. Pateni karo wali niku wau. Siti Jenar meninggal niku Syekh Maulana Malik Ibrahim dimasukkan Wali Songo. Oh, gitu. Sampeyan delok kabeh lak sunan niki Syekh Maulana Malik Ibrahim kan disebut Syekh nggih. Kabeh lak Sunan Giri, Sunan Malik Ibrahim lho nggih. Akhirnya. Jadi jaraknya pun gak lama, cuman secara umur. Lah, berarti beliau masih istilahnya belum menikah ya ketika meninggal ya Siti Fatimah. Gitu. Terus makamnya kok wong Islam kok makame kados ya cukup Buddha. Karena yang membuat makam itu orang Buddha, Raja Brawijaya, tapi sing di makamno itu orang Islam. Jadi itu yang membuat bangunan ya istilahnya. Ini makanya candi kita kemarin waktu Sambang Ngopi kan bangunannya seperti itu, mungkin apa apresiasi penghargaan dari kenang-kenangan jangi kawin. Jadi sudah kenal Raja Brawijaya itu waktu itu. Sudah tahu ya ada wanita dari ya ibaratnya putri ya Bu ya, putri dari Raja Mesir ke sini akhirnya mau menyebarkan agama baru, agama Islam, tapi karena itu tadi ya dengan konflik segala macam tapi tidak jadi, tapi tetap diapresiasi oleh Raja Brawijaya dibangunkan. Oh jadi dia nih yang bangun Raja Brawijaya. Tapi kan ini kan sudah dipugar Bu ya, kata ada beberapa sejarah kan sekitar tahun berapa itu baru ditemukan lagi. Dipugar niki 79. 79. Nggih, tahun 79. Dipugar sama Purbakala. Jadi bangunannya seperti ini Bu ya. Sebelumnya itu ya masih gimana? Jelek atau anu masih enggak ada atapnya, bolong. Terus itu anunya itu apa batunya itu wis pokok paten selengkra. Nggih. Terus dibangun sama Purbakala. Iya. Biasanya gitu kayak ya candi-candi yang lain seperti mungkin Candi Borobudur, candi yang lainnya kan biasanya gitu ketika ditemukan kan masih ini akhirnya dibangun lagi kan, revitalisasi bahasanya kan. Kemarin ini ya, kalau Siti Fatimah sendiri beliau makamnya berapa meter? 7 meter biasa. Tapi niku nek pamannya sama prajuritnya kok panjang. Nah, itu kenapa? Orangnya panjang bukan, orangnya nggak panjang, cuma biasa aja. Niku diperpanjangkan cuma jasanya. Sanepo nggih, Mbak. Nggih kados tiyang sakniki ngoten kita. Pangkate. Pangkatnya kaya wong saiki dadi tentara, pangkate apa? Ditelen apa ngoten lho. Kados niku melambangkan jasaipun. Jasae napa? Karomahe barokahe. Nggih. Ilmune dadi diperpanjangno ngene makamnya. Dados dugi karomahe barokahe ilmune, kesaktiane. Terus bahwa agama Islam itu nggak bisa habis kecuali besok ila yaumil qiyamah. Panjang itu di situ mana? Bukan orangnya tinggi gitu. Bukan. Saya kan waktu saya sakit kan saya nggak nyapu-nyapu lama, pernah saya didatangi. Wah ini ya unik ini Seruputers. Ini jadi ada kisah ada mistik. Jadi waktu jenengan sakit nggak sempat bersih didatangin. Saya didatangi sama mana Bu? Apa? Sama siapa? Ya 3 orang itu. Oh yang Said Ja'far. Said Ja'far Karim Sarip. Didatangi saya. Terus saya kan tidur. Terus sikil saya itu geret. Langsung besoknya saya bisa bangun. Subhanallah gitu. Jadi langsung ya di sikil itu loh kan tidur. Rumoso ya. Terus besoknya saya bisa pokoknya langsung seger waras lah. Jadi dalam mimpi itu didatangi. Sosok beliau sendiri enggak gimana Bu? Sosoknya tuh gimana? Apa beliau tuh ganteng? Biasa pokok orang 3 ya.
yang itu bajunya takwan semua. Nggih, Oke. baju takwan, nggih. Nggih, sarunge kotak-kotak enten kotak-kotak ireng putih, kotak-kotak ireng. Nggih. Tunggale ketuan ireng sing kali kaji. Dadi Oh, wong telu nggih. mau benten ketune ku haji, sing tunggal ireng biasa. Tawoe padha, sarunge padha. Beda mek ni Ketune tok. sing blangkonan gak ono, Mat. Nggih, betul. Nggih, blangkonan kok camus. Oh, jadi pernah yang Ibu alami sendiri Iya, saya waktu sakit, mungkin karena ini ya, Ibu karena sudah ikhlas merawat ini, mungkin Terus saya dengan nggak bisa barokah. bersih-bersih, Nggih, lama, wong sakit kok. Terus rumah saya itu didatangi itu loh. Oh, iya iya. Mar ngono sikil saya itu digeret. Digeret merosot jadi digeret dong. Digeret kan iso Bangun gitu ya, ngerasa kayak bangun gitu. Tapi besoknya langsung sembuh. langsung ya? alhamdulillah ya. saya Lah, ini kali Gusti Allah waras. jadi nggih. tadi sejarahnya sekilas, jadi memang kadang kan orang itu berasumsi salah, makam panjang. Apa wongnya ben dhuwur gitu, apa ternyata enggak. Dan makam panjang itu bukan Siti Fatimahnya, tapi pamannya tadi Pamannya. dan prajuritnya. Itu tadi kami jelaskan lagi di sini kan lebih detailnya. Kalau kemarin di Sambang Ngopi sudah tahu kan letaknya, bahkan kita ukur 9 meter nih kurang lebih ya. 9 meter lebih kurang. Lebih kurang ya. Pokoknya 9 lebih kurang. Nggih, Gue nggih, yo nggih. karo anu Nggih, nggih, karo. nggih, nggih. Niku niki 7. Yang di depan itu ya? Ini ya pengawalnya. Raden Said. Raden Said sama Raden Ahmad itu ya, pengawal di depan itu tadi. Oh iya iya. Oke. Saya kemarin niku kan waktu mau masuk itu kan tertarik, mintalah kepada Allah. Nah, ini pasti. Apakah memang yang ziarah di sini tuh kadang mintanya yang gak kepada Allah, Bu? Ada nggak, Bu? Ada. Nah, Jangan ini. kuburane. Wah, aduh, kuburan dijalui. Nggih. Itu Terus biasanya macam-macam nggak? nggih. Macem-macem. Oh. Wis susume apa niku nggih macem-macem arane menungso, arane wong akeh. Wis ana sing ngene, sing ngene, terus nggih kula mboten kan gak oleh padane kula kan sok suci ta. Nggih. Tak elingno cuma kula teken ngoten. Nah. Dadi cek ngerti. Iya, Dadi iya. sebelum masuk nang napa iku Makam. makam, cek ro njaluk nang Gusti Allah cuma iku lantaran. Benar. Pak. Tadi sebelumnya mungkin karena ibu kan mungkin di sini udah lama dari Nggih, tahun 40 40 tahun. 46 tahun. Nah, juru kunci. Jadi udah ketemu Kalau orang umur 16, Dik. orang macam-macam itu kan minta apa? Ngaji, Dik ya. Nggih, nggih, nggih. Ngaji ku sing tak rungokno ku ya wis arane wong ya ana sing salah, ana sing bener ngono, Dik. Nggih, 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 nggih. Dawa ndeke ku tapi kula niki mboten tahu ngelingno Nggih, ngene wong nggih. salah paham nggih. Nggih, Tapi nggih. kan salah kula harus diingatkan, Dik ya. Nggih. Bagi wong agama Islam, ngaji Nggih, salah nggih. kon ngingatno. Tapi akeh-akeh wong kan salah paham. Nggih, nggih. Sakakno ngeminter. Terus dibuatkan sama suami saya, mintalah pada Kepada Allah. Karena berarti sebelumnya atau beberapa mungkin yang itu salah kaprah mintanya ke Nang kuburan. kuburane. Oh. Terus saya Pernah nggak Bu dapat cerita apa? Minta apa terus hasil iya itu? minta wis pokok kudune zaman nomor-nomor kok wis. Nggih. Wah, ini astagfirullah. Jadi Jadi mboten kok kula anu gak tak Nggih, oleh nggih, masih nggih. anu ngoten niku. Wis Makam ngaji ya ngaji. pejuang suci. Njaluk nang Gusti Allah cuma lantaran liwat Nggih, niki. nggih. Niki mergi sing par kali Gusti Allah. Nggih, nggih, nggih. Mesti kula terangno ngoten tapi kok kula niki langsung ngandani ngene-ngene kula mboten Nggih. mboten wani. Gak padane wong sik ana dukuran wong kiai maneh Nggih, nggih. begitu Cuman kan kok, nggih. jenengan sudah beritikat bahwasanya Nggih. mengasih jalan yang lurus ini yang Nggih. sebenarnya meskipun tidak langsung ketemu sama Bu Haja ini kan paling nggak mintalah kepada Allah. Tadi sebelum masuk nang makam ngertos ngoten Nggih, kalau nggih. njaluk nang kuburan. Wis jalan kuburan jalan nomor. Nggih ini kok biyen wis wakil. Waduh, astagfirullah. Tapi banyak Ibu. Nggih. Jalan nomor. Iya, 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 alhamdulillah. Nah, makanya ini kan suatu pelajaran juga bagi Suruputers yang melihat. Jadi paling enggak kita ini harus ditata niatnya dulu sebelum kita berziarah, bertawasul kepada siapapun itulah, aulia Allah siapapun, salah satunya Nyai Siti Fatimah. Sampun enten ngeten. Nggih. Sapa wong Nggih. remen seneng nah Nggih. ziarah nawali Gusti Allah. Nggih. Insya Allah sedaya kesulitane digampilaken kali Gusti Allah, kerepotane digampangno karo Gusti Allah. Nggih. Cek rezekine, cek Nggih. nggak ada nopo sing sumpek niku dipadangaken kali Gusti Allah. Oh, nggih, nggih. Jadi sedaya niku Gusti Allah kabeh. Nggih.
tetap semuanya bermunya Gusti Gusti Kang Allah. Murbeng Dumadi. Jangan cuma makam, wis nang makam jaluk kuburan, jaluk nomor pisan ditomboi gak oleh. Ah, sare-are Tapi niku. mboten. Nggih, alhamdulillah. Jadi Nggih. ya paling enggak sudah kita harus berpikir cerdas lah dewasa. Kalau Cakmu sendiri ngapunten Bu nggih. Jadi melihat makam seperti ini selain kita berdoa, bertawasul lantaran si makam, paling enggak Cakmu pengen tahu sejarahnya. Oh, perjuangannya beliau dari jenengan ternyata masih muda, putri cantik, putri raja mau memperjuangkan agama Islam dengan segala macam. Jamal katanya jalannya kita awal dulu kemarin itu katanya laut. Gimana orang-orangnya dulu? Wis, tapi semangat lah akhirnya. Waktu tunggu bapak saya, Nggih, nggih. mbak saya, orang lewat di sini loh, nggak berani, nggak berani. Kenapa? Ya ulo, ya bedes, ya asu banyak. Si rimbun, nggak ada lampu, ting. Jadi sana itu ting, disumiti sama bapak saya itu ting. Kalau malam kemis, Malam malam Jumat, nggih. strongking. Strongking. Kalau nggak malam Jumat, nggih, damar gandul. Oh nggih, Jadi damar potong dedek. Masih rumbuk tapi ya? nyoni nih banyak, nyoninya banyak. nyoninya. Nyoninya banyak. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan tahu nyoni? Nyoni, Lagi nyoni tahu. tahu Bu. Nah, ya wis. Tapi dijelaskan serupa terus nyoni itu apa? Ya iku deh. Diarani nyoni ya kemandian iku lho, Dik. Oh, berarti sekarang mandanya Ya turun. wis ora anu, Dik. Saiki dipadangi kabeh, dibabati ngene ya menggo wong anu niku ya gak kaya biyen. Oh, gitu dah. Lho, Dik. Nggih, nggih. Makame ya pancet mari masih njalukna Gusti Allah nih dikabulna ya pancet Nggih, nggih, pengen nggih. njalukna Gusti Allah tapi si pokoke anu niku lho Dik aura iku lho Dik kok Oh, ono auranya. wis padang. Nggih, nggih, nggih. Biyen Oh, wong liwat ae merinding Dik. nggih, nggih. Kok ono wong mek aku sak bojoku sak anakku nek kene iku. Zaman bapakku Tahun aku pinten? wis tahun gak enak. Ya wis tahun biyen Dik. Nggih, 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 nggih. Sekarang kan sudah dipugar Nggih wis cerah babati wis dianu ya nyoni perkembangan iku. zaman. Kok ono. Nggih. Tapi ngeten mungkin dari sisi lain ada yang berkurang, sisi lain Nggih. baiknya ya sekarang kan Nggih. bagi masyarakat Surputers yang datang ke sini kan paling nggak lebih nyaman kan sekarang ada musola, ada kamar mandi segala macam. Mungkin dulu Ya niku musolae mawon gedhe Ah, guling nggih. cilik ngoten udu nek tong. Nggih. Mari ngoten sumure niku ngeten senggotan. senggotan nih. Nggih, terus ditutup kali bapak kula Nggih. disukani geragam ngeten iki. Nggih, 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 kumpa. Sesuai kula sing nunggu kula damel saiki sanjo. Sanjo. Lho lah kan Nggih, tambah tapi tahun muda. tambah zaman Nggih. iki tambah anu ngoten. Nggih. Nah senian zaman bapak kula, zaman mbak kula ya singup nyoni Nggih. ya lah wis ta. Nggih wis gak koyo biyen, Dik. Nggih, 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 nggih. Saiki ya wis ngene iki. Paling nggak sejarahnya ini Nggih, yang nggih. sudah sejarah panjang tadi mulai sejarah Siti Fatimah bahkan Ibu Haja ini menjadi juru kunci dari umur 16 sampai sekarang 64 itu banyak lagi kisah-kisah. Itu tadi banyak ada yang juga salah jalan Kalau ada minta nomor. iya, ada ya kok dunia iki mau ono apa, ape ono apa, ape ono apa. Pasti batunya itu jatuh. Ah, itu Nah. pasti ono apa-apa. Saiki ya kok ono apa-apa. Endi gak iso anu. Dulu itu biasanya salah satu bisa dijadikan pertanda kalau di mana di Siti Ya, di Cukup nggak tadi? pojok niku Nggih, luhur. ada jatuh itu biasanya mau ada Biasanya ku kejadian apa? mesti ono kejadian apa-apa, mau nuk daerah kono pasti. Dulu Bapak kula kan di saged niku. oh Anu isara-isara Isyarah gitu ya. Nggih. Memang mungkin dulu itu Nggih. kan bersahabat dengan alam Nggih. gitu kan. Jadi alam itu Bapak kula kan mengasih ide. riyen niku kan nggih nyuwun sewu nggih mboten dukun. Nggih, Tapi nggih. sering di bojo kula Pak Jasim, Nggih. bapak kula niku sering disuni tolong tiang. Nggih, nggih, nggih. Disuni tolong kok nambah-nambani ngoten Oh, lho. nggih, nggih, nggih. Tolong ngeten ngoten. Mboten dukun cuman bersahabat sama alam nggih. Nggih, gak mun dukun Alam. mau wong gak gentul dukun tapi ana wong loro ya njaluk tolong ngoten niku nggih. Nggih, alhamdulillah kayak Gusti waras. Enten masalah napa jali tolong nggih. Alhamdulillah selesai ngoten lho. Nggih. Dadi bojo kula kali bapak kula niku sering nolong-nolong tiang ngoten. Nggih, nggih. Terus jodok-jodokno tiang ngoten. Oh, nggih. Kalau- ana wong ditolong-tolong nggih. Berarti kalau sekarang tadi pertanda alam yang dari batu itu sudah jarang muncul nggih, Bu. Saya mboten enten menggo ngoten wis nyoni niku wis
Nggih. Nggak ada. Ya. Mungkin karena Tapi makamnya ya tetap makam Sarifah loh, Dik. Nggih, Nah, nggih. tetap cuma kan no, sebelah-sebelah kan anak sing nguasai dhewe lho, Dik. Kaya bangsa sing gak ketok-ketok iku. Nggih, Tapi nggih. saiki dibersih, dipadangi. Ya gak ono lho, Dik, ya Nggih. mbok ngali bike. nggih. Darani nyoni niku ngoten. Nggih. Ya jadi ada plus sama minusnya ya. Mungkin dulu mungkin dari segi itu ya pertanda-pertanda sering, kalau sekarang mungkin dari plusnya tempatnya lebih bersih, lebih bagus, jadi para peziarah mungkin kalau dulu orang ziarah mikir-mikir apalagi malam kan lampu gitu kan mungkin. Tapi pokoknya wonten ziarah nggih anu ngoten niku kata sing anu sik zaman bapak kula bojo kula niku wis kata sing kaya melek ngoten sering ditingali napa-napa. Ah, nggih. Tujuane sae nggih ningali sae, Nah, tujuane elek ada- ningali elek. ada cerita nggak Bu? Nggih, Para peziarah yang pernah cerita kan jenengan? ngeten. Nggih. Sik zaman bojo kula enten Nggih. tiyang lanang ambek wedok. Nggih. Nggih ziarah mriki. Nggih. Niku rakyate jenengan ta. Bojo kula ngoten nggih mantuk. Terus gawani kon kira kula niku mboten purun. Nggih. Mburi-mburi ngoten niku. Nggih. Guyonan terus sae. Guyonan terus sae karo lanang wedok niku wau. Nggih. Batine ra kula ku ngeten. Lah nek bojone lho nek omahe guyon kula wis tuwuk ta. Nggih. Apa kok nek kene kok guyon gak karuan. Dadak ki ambake niku melek teng ngriku. Pemangsane ditingali barang-barange dhek kemaluane dhek Oh, niku nggih. sak menten. Maju nang bojo kula takon. Nggih. Nang bojo kula kali bapak kula ngerti lho Nggih, nggih. Sarah-sarah ngoten. Nggih, isyarat-isyarat Nggih, gitu. isyarat ngoten-ngoten niku. Dadi semrap nek niku mboten bojone. Oh. Nggih, nggih. Mangkane wau ditakoni ra kula bojo niku bojo sampean nggih. Pacaran malah Nggih, namanya. kendaan. Arep mlayu. Terus lintune malih enten Wis cerita ada, lagi nggak, Pak? nggih, Yang ono pernah sing- cerita yang Ono kejenengan. sing anu niku. Itu tadi yang buruk. Oh, yang nomor niki nggih, nomor juga. Wong donga-donga yang Nggih. njaluk nang Gusti Allah wong penjen wong Islam kok. Kata njaluke ku digawe nomor Dik, dijunjung juncal nomor tu. Nek iki lho halaman. Dadi anu Dik dijunjunge niki langsung diuncal nomor tu. Niku di dalam area Kak. sungkup. Mboten? Enggak. Di luarnya sungkup itu. Heeh. Ditawani bojo kula kon ki mboten Pak, kula ten Jawi mawon ngoten. Wiritan. Ya, wiritan. Jalur nomor. GBE. Terus ane di- langsung dijunjung ku wong gede dukur di Nggih. uncal nomor tu. Nggih, wonge kan sanja kan Nggih. kuncine. Nek anu sampean nggih nek melek yang tunggal mboten kula angsali. Mungkin Nggih. enten napa-napa kan jero Nggih. kok nek anu kan gak ono sing nulungi garo. Nggih, nggih. Tiyang njuk njaba ae. Nggih, nggih. Dadak duka terus ngeten bojo kula paling njuk nomor ngoten. Langsung dijunjung sok. Di mboten Nggih. jilat nelawang, nggih diuncal metu ngoten niku. Iya, salah dhewe gitu. Nggih, lah nggih. Oh, Sakniki gitu. mboten oleh kula niku lho wong obong-obong ngeten dupon niku lho gak oleh. Nggih, nggih. Tak anon. Nggih. Mboten mawon Nggih, gitu. kembang. Lah, Ya terus nek obong-obong iki Nggih. ngeten iki lho kaya kula kula obongi ngoten. Nggih, nggih, nggih. Ya ambune cek sedep, Nggih, wangi. menapa. Lah arek kadang kaya tumpeng. Oh, Iku lho, nggih. anune wong Kristen ngoten. Oh, Nek sing niku kok tumpeng. nggih, kula paham. Ampun ya. Jadi itu tadi kisah-kisah mulai dari peziarah juga yang aneh-aneh. Kalau yang baik-baik Bu, pernah nggak cerita? Baik, ya. Atau kok ditemuin sama putrinya Kalau yang baik itu biasanya? ada yang ke juru kuncinya tapi sambat. Nggih, Pak juru kunci, tahu bu juru kunci nangis-nangis. nggih, Kula susah, Nggih. utang kula kata. nggih, Ana nek engko bojo kula ngeten. Nggih. Wis ora pernah Pak, anu Nggih. Dek wong arane wong menungso nek Nggih, dunya. nggih, nggih. Ana sing dikelelerno bojone, Nggih. ana sing karo dulure gak anu ya akeh lho Dik. Nggih. Nek tapi iku durung tak cekel, iku sik dicekel bojoku ambek dicekel bapakku. Nah, Akeh ngono iku mau. Ora jenengan tasih wonten Mas. Nggih titik-titik. Nggih enten ae. Nggih, Tapi nggih. gak koyo kali bapak kula, kali bojo kula. Nggih, nggih. Terus kalau jenengan sendiri tadi kan pernah bermimpi dengan Syed Ja'far dan lain. Pernah nggak jenengan dimimpin sama putri Pernah. Nyai? Itu pas kondisi apa? Pas saat boten sakit ya anak itu? Mboten niku ninggal tapi mboten nate ngomong, Pas ngelambang. pas nopo jenengan? Pas wiridan nopo pas tilem pas nopo? Kula tilem, Hmm. tapi tilemku koyo kula niku
makam mriko. Ketinggal niku sekilas ngoten lho, Dik. Gak ngomong gak apa ya kok ngetok. Cantik ya, Bu. Nggih. Tapi pakaiane niku nggih, Dik, wong arane wong Islam biyen lho, Dik ya. Nggih. Kacek karo saiki jilbaban anu biyen ku kulukan, Dik. Kulukan ngene iki lho mus. Nggih. Ngetos nggih. Jawi lho, nggih. Niku anu sak menten, Dik. Apa ndresi ireng. Terus mriki mahkotae nggih sak menten niki. Terus mahkota gelang kiwa tengen, kalung sampai piyung-piyur ngoten niku. Mari ngono, kok kotak niku lho, Dik. Nggih, sing lami kok Mbak. Nggih, kan iku Islam biyen, Dik. Oh. Terus arang kadang jilbaban, selandangan. Biasa sing teng iku. Nggih, kudungan, selandangan. Nek biasa niku nggih nyambangi jenengan niku. Mboten ya wis ningal, Dik. Oh, ningal. Nggih, ningal. Nek kula sambangi walak kula sakit waktu sakit niku. Terus mimpi sing sering ngetek teng jenengan dengan berbokeh. Apa kok sekilas? Sekilas. Mboten nate ngomong napa-napa. Sekilas. Kali mesem ngoten ya. Nggih, wis pokoke anu ngoten lho, Dik. Cantik ya cantik lho, Dik. Nggih lah putri lah. Nah, ini wis alhamdulillah sudah menurut kami dari Sruputres ini biar tahu lah, tadi kan sudah dikulas banyak hal, bahkan cerita yang unik orang diunyal, makanya ojo niatnya aneh-aneh nek nang ziarah makam aulia kok lah. Pesan-pesan mau Bu, pesan-pesan pada kami Sruputres anak muda atau para ziarah, kalau gimana sih kalau kita mau ziarah ataupun pesan-pesan ya untuk kehidupan ya Bu, nopo sih jenengan pesan-pesan? Kula pesen nggih kali sampean nggih. Wis. Kapan sampean ajeng ziarah gitu teng ngriki tok. Cek Tenggiri, cek nama Ibrahim, cek nang pokok nama awal-awal ya. Allah. Nggih. Sunggal sampean padosi juru kuncine sing keturunan. Nggih. Ngoten nggih. Terus engko minta izin nggih. Terus kau ndongakno sing sae wis ngoten mawon. Nggih. Niki Cak Mus minta donga, Bu. Semoga cek selamat dunia akhirat. Kula mboten dongane aneh. Selamat donga. Monggo sampeyan dongane kula amin. Ya hadratin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli amin. Kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil uqad wa tanfarju bil qurab wa tuqwa bil hawaiz wa tunalu bil raghaib aqsul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumillah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Matur nuwun Bu, doanya, ceritanya, sejarah sekilas Siti Fatimah maupun sejarah jenengan. Nah, itu tadi Sruputres. Mudah-mudahan tidak hanya Cak Mus dan Cak Mat, mungkin para Sruputres, netizen yang ikut melihat, ikut mengamin, mudah-mudahan barokahnya sumambrah kemana-mana kan, biar kita selamat dunia akhirat ya. Amin. Wis gitu aja, Lur. Daripada kita lanjut, pokoknya pesannya tadi tak ulangi lagi. Kalau kita mau ziarah ke makam aulia ke siapapun, seyoyanya sebaiknya kita temui juru kunci, kita izin itu lebih. Apalagi juru kuncinya masih hidup, apalagi beliau juga keturun minta izin biar kita lebih sambung lah. Dan yang penting jangan lupa mintalah kepada Allah. Semua itu sarana. Hal yang bisa memberikan madharat dan itu ya hanya Allah SWT. Wis gitu aja Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sruput. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.